Os. Guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channel Mu'i Sahur. Kita mukbang. Ada mie, non? Mie. Ada sosis, ada basreng, ada seblak, ada tulang. Coba kameranya ngesiap Chan. Tinggal ikan lah. Siap? Siap. Oh, berukan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah hilap. Sebelum makan baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lada. Yang punya penyakit lambung jangan makan lada. Tuh. Panas. Bukan nama perih. Pedas. Oke. Coba diandu. Panas euy. Lebih bagus setiap menyuap baca Bismillahirrahmanirrahim. Itu sunat Rasul. Pedas ya Allah. Pokoknya mau duana weh. Pokoknya mah seblak tulang. Tunggu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas pokoknya mah. Gerah. Benernya hawa nanti kan mukbang mah lapar. Panasan batu nona video tuh. Aduh. Kalau mukbang harus sedia air. Aduh.
Kalian belum tahu ini di mana? Di dalam pesantren. Ini basreng basah, ini kering. Ini kering. Bisa segini. Sikap. Aduh. Sikap. Nah. Diuk tuh ke kamera baheuna. Mbak tulang guys. Nikmat manamu yang kau dustakan? Pokoknya mah ngiler. Kalian yang nonton bakal kutap ketap pokoknya mah. Aduh. Kebuka bagi tulang tuh Aduh. Pedas. Das ha. Aduh. Ngiler euy. Udah habis guys. Tulangnya habis. Air. Aduh. Tuh. Lumayan. Tuh, airnya habis. Air. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup sampai di sini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Muiz Haur. Sekian, terima kasih.